أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. Kouma semenn pase, nou finn rant enn nouvo size konsernan enn mizilman anver limem. E nou'nn aprann enn tigit ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn konsey so bann sahaba pou ki zot bizin enn kikenn ki paret kouma bann ornman vizavi bann dimoun. E nou ti dir osi ki enn vre mizilman, li bizin enn kikenn ki kapav fer balans. Fer balans ant trwa kiksoz, so lekor, so lespri avek so rouh. E inshallah, zordi nou pou koumans avek so lekor, savedir enn mizilman, kouma li bizin pran kont so lekor. Premie pwin ki avek nou, li bizin معتدل في طعامه وشرابه. Savedir enn mizilman, li bizin enn kikenn ki ena moderasion dan so manze ek so bwar. Sa enn kiksoz ki bien, bien inportan. Fode pa ki enn mizilman, li kone ki enn manze pa bon pou li, fode pa ki li persiste. Par exanp, ena bann dimoun ki kan zot manz enn kiksoz, zot lestoma brile, zot gagn tel problem, tel problem. E enn vre mizilman, li bizin pran kont bann kiksoz ki pou gat so lasante. E koumsa mem, enn mizilman, li bizin ena enn dezir, enn lintere, pou ki li ena so lekor res enn lekor an bon eta, enn lekor ki bien korek, e osi li bizin enn kikenn ki li for, li solid, e li ena sa ki nou apel, kouma nou dir taler la, li ena moderasion dan so manze ek so bwar. E fode pa ki dan manze bwar ena gaspiyaz. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وكلوا واشربوا ولا تسرفوا." Manze, bwar, me pa fer gaspiyaz. "إنه لا يحب المسرفين", kar sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kontan bann ki fer gaspiyaz. E koumsa mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, li dir, "ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه." Pena enn resipian ki pli move ki enn zanfan Adam ranpli. Savedir pena enn resipian ki pli move ki enn vant ki enn zanfan Adam ranpli. "فإذا كان لا محالة فاغلا." Savedir, me selman nou pena swa, enn dimoun li bizin manze. Me kone ki sa vant ki nou pe met manze ladan la, se enn parmi bann resipian ki pli move ki ena, pli pa bon ki ena. Savedir nou bizin kone ki nou mete, kouma nou pou pran kont. Profet konsey nou, li dir, me selman nou pena swa. Savedir nou bizin manze, nou bizin bwar. "فثلث لطعامه." Alor, ki enn kikenn, li manz enn tier. Savedir li pa debord so vant, kan li manze, li pa res manze mem. "وثلث لشرابه." E enn tier, li bwar. Savedir enn tier so vant, li manze, enn tier, li bwar. "وثلث لنفسه." E enn tier, li gard pou li respire. Enn tier, li gard pou ler. Savedir enn vre mizilman, enn dimoun ki ena iman, li bizin enn kikenn ki pa manz boukou. Kouma sa, li, dan lepok ki nou pe viv azordi, li dan natir bann dimoun sa. Kan zot trouv enn kiksoz bon, zot res manze mem. Zot manze boukou, e parfwa, sa, sitan zot manze boukou, sa agas zot, sa fatig zot, sa donn zot boukou bann problem. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone ankor, raporte par Omar, Omar radiallahu anhu dir, "إياكم والبطنة في الطعام والشراب." Fer atansion. Pran prekosion, fer atansion. Pa ranpli zot vant avek manze e bwar. "فإنها مفسدة للجسد." Kar sertennman, ranpli vant avek manze bwar, ranpli vant avek manze bwar, li gat, li afekte lekor enn dimoun. "مؤثرة للسقم." E kan kikenn li ranpli so vant avek manze bwar, sa manze bwar la, li vinn enn lasours de tou bann maladi. Savedir kan dimoun manz boukou, lerla li gagn tou sort kalite problem, tou sort kalite malad. "مكسلة عن الصلاة." E kan dimoun li manz boukou, li ranpli so vant, li fer li vinn lour pou fer namaz. Sa se bann lexperyans ki boukou dimoun finn fer sa. Nou tou nou kone. Nou'nn al enn maryaz, sitan briani la bon, nou'nn apiye, nou'nn manze bien. Apre kan fini manze, ou santi li lour pou fer namaz. Me sa se bann lefe negatif ki ena kan kikenn li manz boukou. E bon, e Omar radiallahu anhu, li kontigne, li dir, "وعليكم بالقصد فيهما." Alor ki nou ena enn moderasion ant sa de kiksoz la. Ki nou modere ant avek nou manze bwar. E kan kikenn li ena moderasion dan so manze bwar, فإنه أصلح للجسد. Kan kikenn li pran kont so manze bwar, li pa manz tou seki li gagne, li pa manz boukou, li pa res ranpli so vant mem, sa li pou fer so lekor res enn lekor bon. وأبعد من السرف, e li pou res lwin avek gaspiyaz. E bon, e li kontigne, li dir, وإن الله تعالى ليبغض الحبرة السمين، حبر السمين. E Allah subhanahu wa ta'ala, li deteste bann dimoun gra e gro, savedir bann ki ena boukou lagres. وإن الرجل لن يهلك حتى يؤثر شهوته على دينه. Ki enn dimoun, li pa zwenn destriksion, savedir li pa al detrir limem osi lontan ki li swiv so pasion. Li swiv so pasion lor din. Savedir li pa swiv din, li pa pran din kont, li pran so pasion kont. Savedir akoz manze la bon, akoz enn bon manze, akoz antre extra bon, so gou extra pa kapav arete, li pa pran kont ki din ki dir. Li pa gete ki Lislam inn dir manz tigit, bwar tigit. Li pa get tousala, akoz so pasion, li kontan sa manze la, sa manze la enn bon gou, alor li res manze mem, e sa donn li, lerla mem ki sa dimoun la, li al ver destriksion. E enn lot kiksoz ki inportan ankor, enn mizilman, pou ki li gard so lekor bien, pou ki li pran kont so lekor, li bizin, savedir pran prekosion, li bizin res lwin avek tou bann kiksoz ki nou apel mukhaddarat. Savedir tou bann kiksoz ki apel ladrog, tou bann kiksoz ki afekte lorgann enn dimoun. Tou bann kiksoz, kan mo pe dir tou kiksoz ki afekte lorgann, premie nou dir ladrog. Savedir ladrog li haram li. Enn mizilman si anvi gard so lekor. Savedir, get azordi, nou pe viv dan enn lepok kot bann zenes, nou konn listwar, nou kone ki pe arive, nou kone alantour de nou ki pe arive avek bann ladrog ki nou ena, sirtou sintetik. Kouma boukou bann zenn, boukou bann dimoun ki for, enn sel kout nou trouv zot anba net. Boukou zenes ki ena lafors, ki ena kouraz, ki petet ena boukou ki, alhamdulillah, ti pe fer namaz. Ena mem ki mwa mo kone depi lontan. Mo kone bann dimoun ki ti pe mem fer imam dan bann masjid. Enn bann zenes ki ti pe fer imam dan masjid. Me selman apre finn tom dan ladrog. Ladrog. Savedir get kouma nou trouv boukou bann dimoun pa pran kont zot lekor, zot pa'nn pran kont seki Lislam finn dir nou, get azordi ki'nn arive. E sa nou dir ladrog. Aster tou bann kiksoz ki afekte lorgann enn dimoun. Li pa oblize ladrog. Ninport ki kiksoz ki kan nou manze, kan nou bwar, li afekte lorgann enn kikenn, li afekte nou bann lorgann, alor sa kiksoz la nou bizin res lwin avek li. Parski li pe gat nou lekor. Ek tou bann kiksoz haram. Parmi bann kiksoz ki nou bizin pran kont nou lekor ankor, se ki enn dimoun, li bizin ينام مبكرا ويستيقظ مبكرا. Enn dimoun, li bizin dormi boner e lev boner. Sa se prinsip Lislam. Sa se fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn oule ki nou vini. Sa se fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Dormi boner, lev boner, e nou pou trouve ki dan dormi boner, lev boner, ena boukou lasante ladan. Nou pou trouve ki enn dimoun, kouma li fini fer Isha, e li lir Koran, et cetera, li swiv enn de ti leson, li fer ti zafer, apre li al dormi. Li pa perdi letan, li pa res avek televizion depi tar, ziska ki ler li gete, apre li al dormi. Apre kan li dormi, gramatin li pa lev boner, li res dormi depi tar. E nou trouve ki dapre bann siantis, inn trouve ki kan kikenn lev boner, ena lasante dan lev boner. Lislam finn montre nou lev boner. Enn dimoun pou li gard so lekor bien, gard so lekor fit, gard so lekor for, fer lexperyans, ser frer, ser, ou pou trouve. Al dormi boner e lev boner gramatin. Ou pou trouve ki kan ou al dormi boner e ou lev boner gramatin, ou pou santi ou lekor fit. Ou pou santi ou, mo dir, ou enn dimoun extra aktif kan ou leve gramatin. Me enn dimoun ki al dormi tar, mem li al dormi tar, li lev boner, li pou santi li kraze. Aster li al dormi tar, plis lor la li lev tar ankor. Mem sa, kan seki li, sa dimoun la finn dormi, li pou santi so lekor kraze. Li pou santi lekor la, on dirait, li pa dan so lekor mem. Savedir enn dimoun, pou ki li gard so lekor bien, li bizin pran kont, li dormi boner e li lev boner. E enn lot kiksoz ki extra inportan, pou ki enn kikenn gard so lekor bon, ki li pa pran okenn medikaman, li pa pran okenn medsinn, exsepte kan li malad. Azordi nou pe viv dan enn lepok, nou redir ankor, ki enn dimoun, enn senp douler latet, enn senp ti zafer li gagn, li santi li pa bien, li pran medsinn, li bwar. E li pa kone ki sa bann medsinn ki nou pe bwar la, al reserse nou pou trouve. Sa bann medsinn ki nou pe bwar la, nou kapav pe bwar li pou enn remed, nou pe bwar li pou nou gagn enn ti soulazman. Me avek sa mem medsinn, li pe donn nou bann lezot malad. Ninport, al get ninport ki medsinn ki ou bwar. Selman akoz ou malad, akoz samem nou dir ki li pa bwar, li pa pran okenn medikaman, exsepte kan li bizin, li malad. Ede vremem li dan enn problem, li bizin pran medsinn, li pran. Parski Allah finn met medsinn pou bann malad. Ede kan li bien, li bizin pran, ler li pran medsinn, li pa pran medsinn pou nanye. Enn ti douler, li pran medsinn. Li santi li enn tigit agase, li bwar enn konprime. Ninport ki ti zafer ki li gagne, li nek pran konprime, li bwar. Ou rant dan so lakaz, so lakaz inn vinn enn farmasi. Tou medsinn ena dan so lakaz. Kifer? Parski sak ti zafer, li gagn ti douler, konprime. Li gagn tel zafer, Panadol. Li gagn ninport ki zafer ki li gagne, li bwar medsinn. E sa, kone ki kan nou pe bwar boukou, boukou medsinn, sa afekte nou lekor. Parski kan kikenn li res bwar medsinn, bwar medsinn, bwar medsinn, sa vinn enn kiksoz lor so lefwa. So lefwa afekte, sirtou sa dimoun la finn konsom boukou medsinn. E aster ena bann konprime ki kan nou bwar. Amezir ki nou bwar bann konprime, lerla mem ki sa vinn fer pir dan lerin. Sa vinn fer pir. Parski ler nou bwar bann medsinn, bann medsinn ena tou sort kalite prodwi simik, bann prodwi ki zot ena fer medsinn. Enn medsinn pa vinn enn kiksoz, amwin bann medsinn natirel. Me trwa kar bann medikaman ki bann dimoun bwar, se pa natirel. Bann medikaman ki ena tou sort kalite melanz ladan. E kan dimoun li bwar boukou medsinn, sa osi li afekte so lekor. E enn dimoun, kan li res lwin avek tou sa la, savedir kan li pran kont tou sa bann kiksoz la, sa dimoun la pou ena enn, kouma dir, enn disiplinn dan so lavi. Sa dimoun la pou ena lenerzi. Li pou ena bann lenerzi. Kifer? Parski li finn pran kont so lavi, li finn pran kont. Li pa finn melanz tou sort kalite kiksoz avek so bann, li pa'nn afekte so lekor, li pa'nn afekte so lorgann, li pa'nn pran bann kiksoz haram, li pa'nn pran ladrog, et cetera. E koumsa mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou ki enn mizilman, li bizin ena bann aktivite fizik. Enn mizilman, li pa kapav enn kikenn nek res asize. Li pa kapav enn kikenn nek toultan nek dir, "Eh, mo pena letan," li pa gagn letan. Li bizin omwin ti lexersis, marse. E kan kikenn pe marse, sirtou marse vinn masjid. Pran tou letan, desann, retourn enn tigit boner, marse vinn masjid. Get enn, nou deza fer avan, ki kantite rekonpans ou gagn kan marse vinn masjid. Aster kan ou pe marse, ou pe vini, ou pe fer fizik. Ou lekor pe aktif, ou pe aktiv ou lekor mem, sa lekor la pou res enn lekor normal, parski sa lekor la, li pe fer bann lexersis. Me selman enn kiksoz inportan dan lexersis, se fode pa ki enn kikenn, kan li panse, "Eh, mo bizin fer lexersis, mo bizin vinn enn kikenn for, mo lekor bizin for," li fer bann lexersis, kouma dir, depas limit, li fer exse dan lexersis. Enn dimoun ki ena iman, li bizin fer bann lexersis ki apropriye avek so laz e apropriye avek so lekor. Savedir li bizin apropriye. Li pa kapav fer, kouma dir, enn dimoun, enn zenn, li kapav lev sipa 50 kilo. Kouma dir, li anvi lev barbel, so kapasite, li kapav lev 50 kilo. Pa dir enn sel kou, mo vini, mo lev 100 kilo. Non, savedir lev 50, amezir dousman, dousman, ou azoute. Savedir bann lexersis ki ou fer. Ou abitie fer enn lexersis, sipa konbien kout. Ou fer li tigit, tigit, ziska enn, pa enn sel kou ou vini, ou dir, "Eh, mo fer sipa press up, mo fer enn sel kou, mo fer 100." Ou fer 100, enn sel kou, ou res anba plas ou. Oubien ou galoup, sipa konbien letour enn sel kou. Non, ou fer. Savedir ou fer li tigit, tigit. Kan ou pe fer lexersis li, abitie ou lekor avek li dousman, dousman, ziska ki ou lekor finn abitie, lerla ou ogmant ou lexersis. Koumsa pou tou ede, pou misie e madam, mem bann tifi, pou fer enn zefor pou ki zot fer bann exersis, bann aktivite fizik. E aktivite fizik, kouma nou dir, ki enn kikenn, li fer dapre so kapasite. Enn pli meyer lexersis, se marse. Marse, mars enn tigit, tir enn tigit letan, fer enn ti letour dan landrwa kot ou reste. Mars, marse, aster si ou kapav fer bann lezot, ou azoute. Me meyer lexersis, se marse. E pli meyer lexersis ankor, se fer salat. Fer salat bien. Savedir ou pe fer enn kikenn ki pe fer so salat bien, kone ki li pe gard so lekor aktif. Savedir lekor la deza an mouvman, e nou kone ki bann postir ki ena dan namaz. Sa enn tigit konsernan lekor, e inshallah, semenn prosenn nou pou kontign ankor. Kouma nou dir sa kout, a sak fwa ki nou aprann enn tigit dan bann kiksoz ki nou aprann, nou esey met enn tigit an pratik. Get kouma nou aprann ki enn kikenn, li bizin modere dan, li bizin ena moderasion dan so manze. Nou esey pou et modere. Savedir nou esey pou manz enn tigit. nou diminie enn tigit, nou koumans fer bann aktivite fizik, nou res lwin avek bann kiksoz ki gat nou lekor, nou res lwin avek medikaman, nou pa pran medsinn pou nanye. Nou dimann Allah ki Allah ed nou, fer nou konpran tigit seki nou finn aprann, e inshallah, semenn prosenn nou pou kontigne. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.